Teti Nzapa andoye sese so tongaso, lo mu melenge ti lo ngengele oko, si zo so ama na be na lo alingbi kui ape. Me lo yeke na fini ti lakue lakue. Nzapa ato melenge ti lo na sese so ti fâ mbanga ape. Me si azo ti sese alingbi wara salu na ya lo. Laso, azo kutu mingi ahon atambela na peko ti Jésus. Atene nzoni wala évangile osio afa kete lunungo ti mabe ti azo na ya Christ. Ambeti so afa na e aye nde nde so asi na lani kâ. Ye so fade e yeke baa alondo mbilimbili na ya ti tene nzoni so Luc asara na mbeti. Ita Théophile, mbi sara mbeti so na ndö aye nde nde so asi na popo ti e. Mbi sara so si mo lingbi hinga awango kue so mo wara ayeke taa-tënë. Na ngoi so César Auguste ayeke gbia ti agbia na Rome, na Hérode ayeke gbia na Judée, Nzapa ato ange Gabriel na mbeni kodro ti Galilée so iri ni Nazareth, na da ti mbeni maseka wali so ade ahinga koli ape, iri ti lo Marie. Zia mbito Marie, teti mo ga nzoni na le ti Nzapa. Fade mo mengo na mo du melenge koli, na fade mo di iri ti lo Jésus. Fade ye ni aga tongana nyen? Mbi hinga koli ape. Fade Yingo Vulu azu na ndö ti mo na mo yeke na gbe ti ngangu ti Nzapa. Na melenge ti nzoni kue so fade mo du adi iri ti lo melenge ti Nzapa, so fade royaume ti lo awe la oko pepe. Marie alondo, lo gue na kodro ti Judée, na ndo ti Elizabeth so amengo na lege ti ye ti kpene. Elizabeth. Marie! Ita ti mbi Marie! Aya iri ti mo na popo ti awali kue, na aya iri ti melenge so ayeke na ya ti mo. Teti na ngoi so mo bara mbi, kete melenge so na ya ti mbi alondo na ngia. Âme ti mbi asepela Seigneur. Na yingo ti mbi awara ngia na ya Nzapa ti mbi Sauveur. Fade amara airi mbi wali so ayeke na ngia. Alingbi e hinga, e azo ti Nazareth, gbia ti agbia César Auguste amu kpingba ndia ti sara sanzema na ya ti sese ti Galilée na ti Judée. Alingbi azo kue ague azia iri ti ala na mbeti, zo oko oko na kodro so adu lo daa. Na Marie ague na Bethléem ti Judée, lo na Joseph, koli so aye ti mu lo na wali, si ala sara sanzema. Me ndo ayeke na da ti lango ti agene ape, si ala lango na da ti batango anyama. Aberger ayeke na sese kâ, ala duti na benyama ti bata angasambaga ti ala na bi. Baa, mbeni ange ti Nzapa asi na ala, na gloire ti Seigneur asu na ndö ti ala. Laso na kodro ti David adu na e Sauveur, lo so ayeke Christ, Messie na Seigneur. Aberger ague fade fade ti baa melenge so alango na ya sanduku ti kobe ti abagara. Ala yeke akozo azo so afa tënë nzoni ti Sauveur so maseka wali adu lo. Yenga oko na pekoni, ala fâ melenge ni na ganza, ala di iri ti lo Jésus. Na pekoni Joseph na Marie ague na lo na Jérusalem ti mu lo na Seigneur. Mbeni zo ti mbilimbili ayeke na ya ti temple, iri ti lo Siméon. Yingo ti Nzapa afa na lo kozoni si lo kui, fade lo baa Messie. Fadeso Seigneur, zi aboi ti mo akui na siriri tongana mo fa na mbi ando giriri. Be ti le ti mbi abaa Sauveur so Nzapa asoro lo na popo ti azo. Tënë nzoni aga na ndö e. Tongana ala sara ye kue na lege ti ndia awe, ala londo na Jérusalem ti kiri na Nazareth. Tongana Jésus ayeke na ngu 12, Joseph na Marie ague na lo na Jérusalem na matanga ti Pâques. Tongana ala yeke kiri na kodro, Jésus angba na Jérusalem. Babâ na mama ti lo ahinga fade ape. Ala kiri na Jérusalem ti gi lo. Na la ota ni, ala wara lo na ya ti temple, lo duti na popo ti amaître na a-ancien. Melenge wa laa ayeke hunda mara ti tene tongaso? Lo londo na Nazareth si lo ga, e baa e tene lo kiri na e. E zia hundango ndo ti lo. Be ti ala kue so ama lo ado teti ndara ti lo. Oh melenge ti mbi, mo sara tongaso teti nyen? Mbi na babâ ti mo e gi mo na vundu mingi. E gi mbi tënë ti nyen? E hinga ayeke ngbanga ti mbi ti sara kua ti babâ ti mbi ape? Jésus akiri na ala na Nazareth. Lo kono na lo mai na ndara, na lo ga nzoni na le ti Nzapa na ti azo. Na ngoi so Tibère César asara ngu 15 tongana gbia, na Ponce Pilate akomande Judée, Hérode nga na Galilée, Anne na Caïphe ayeke lani akota sacrificateur, tënë ti Nzapa asi na yanga ti Jean-Baptiste na ya ndo. Lo tambela na tere ti Jourdain, lo fa tënë ti baptême ti changengo be na ti pardon ti siopari. E changé be, e zia siopari. E ga abaptisé e na fade Nzapa apardonné e. Legeoko tongana asara na ya ti mbeti ti prophète Esaïe. Fade mbeni yanga adekongo na ya ndo. Alingbi e leke lege teti Seigneur. E sara si lege ni aga nzoni. Fade du ayeke mbeni ape. Fade afâ ahoto kue na sese. Fade lege so abaa aga mbilimbili na fade asioni lege aga nzoni. Na fade azo kue abaa salut ti Nzapa. Fade e sara nyen? Tene na e. E ma mbi, e amolenge ti sioni ngbo. Oui, e sara nyen? Fa na e ye so e lingbi ti sara. Zia zo so ayeke na bongo use amu mbeni oko na zo so ayeke na ni ape. Na zia zo so ayeke na kobe amu mbeni na azo nga. Maître, ka ye azo ti mungo nginza ti l'impôt. Fade e sara nyen? E hunda nginza ahon ti so ndia ahunda ape. Ka ti e aturugu, mo ye e sara nyen? E mu ye ti zo na ngangu ape, e pika zo ape. E tene mvene na iri ti azo ape. Na e zia be ti e gi na futa ti e. Tene na e, mo yeke Messie? Ti mbi, mbi baptisé e na ngu. Me mbeni zo so ayeke ngangu ahon mbi ayeke ga. Mbi lingbi ti zi kamba ti poro ti lo ape. Lo laa si lo yeke baptisé e ande na yingo vulu na wâ. Fade lo kangbi le kobe na kako-ni ti bongbi ni na gogoro ti lo. Yingo vulu ti Nzapa azu na ndö ti Jésus tongana vuru ndeke. Na mbeni yanga asara tënë na yayu atene: Mo yeke melenge ti mbi so mbi ndoye mo. Mbi mu be ti mbi kue na mo. Jésus ayeke na ngu 30 tongana lo to nda ti kusara ti lo. Tongana yingo vulu asi lo, lo kiri na Jourdain, na yingo ague na lo na ya ndo si zaboro atara lo na ya ti alango 40. Na ya ti alango so kue, lo te kobe oko ape. Zaboro asi na lo tongana ngbo na lo tene: Tongana mo yeke molenge ti Nzapa, komanda tënë so ti ga mapa. Asara na mbeti, zo angba na fini na lege ti kobe ape, me na tënë ti Nzapa. Na zaboro ague na lo na nduzu yongoro, na lo fa na lo akota kodro kue ti sese. Fade mbi mu na mo angangu na amosoro kue na akodro so, teti amu ni na mbi, na mbi lingbi ti mu na azo so be ti mbi aye. Tongaso, tongana mo kuku na gbele ti mbi, fade ye so kue aga ti mo. Asara na mbeti mo kuku gi na gbe ti Nzapa, na mo sara gi na lo oko. Zaboro ague na lo na Jérusalem, na lo zia lo na li ti temple. Tongana mo yeke molenge ti Nzapa, mo londo ge, mo ti na sese, teti mbeti ti Nzapa atene: Fade lo komande na ange ti bata mo, na fade ala yo mo na maboko ti ala, si mo pika gere ti mo na tënë ape. Asara na mbeti nga: Fade mo tara Nzapa ti mo ape. Jésus akiri na Nazareth, kodro so lo kono daa. Bara o. Bara o. Lo li na ya ti synagogue na la ti saba, tongana ti so lo yeke sara lakue. Ala hunda lo ti diko mbeni mbeti ti prophète Esaïe. Yingo vulu ayeke na ndö mbi. Lo soro mbi ti fa tënë nzoni na azo ti mawa, ti fa tënë ti zi azo na ngba, ti fa na awaziba fade ala baa ndo, ti zi azo so asara ngangu na ala, na ti fa na ala tango ti nzoni be ti Nzapa. Tënë so aga taa-tënë laso, na nyen e yeke ma? Tënë ni aga taa-tënë laso? Gi Messie oko alingbi ti sara si aga taa-tënë. Fade e fa na mbi proverbe so atene: Docteur, kai kobela ti mo mo mveni, Fade e tene na mbi nga, sara na kodro ti mo ye so mo sara na Kapernaum. Biani mbi tene na e, ayeke maka prophète na kodro ti lo mveni ape. Na lege ti tënë so, Jésus afa lo mveni tongana Messie, lo so Nzapa asara mafuta na li ti lo, si ato lo ti so azo ti lo. Me aJuif akamata lo tongana Messie ape. Ala gue na lo na li ti hoto ti bi lo na gbe ni. Me lo sigigi na popo ti ala, lo hon ti lo. Na pekoni, lo gue na Kapernaum, kodro ti Galilée. Aturugu ti Rome amu ndo ni kue, na azo aku gango ti Messie so fade azi ala na gbe ti ngbâ so. Siriri aga na mo. Na mo nga, maître. Ngo ti mo aye mbi senge, Simon? Senge. Mo ye ti zia e? Ngba na e si. Ngba na e. Ti sara tere na e. Mbeni laa azo use ague na ya ti temple ti sambela. Oko ayeke Pharisien na mbeni zo ti kamata lempo. Pharisien so aluti ti lo yongoro ti sambela: O Nzapa, mbi mu merci na mo teti mbi yeke tongana azo so anzi wala asara sioni kirikiri na lango sioni so ape, même tongana zo ti kamata lempo so. Mbi zia kobe fani use na ya yenga. Na mbi mu dîme ti aye ti mbi. Me zo ti kamata lempo aluti yongoro, lo ya le ti lo na ndozo ape. Me lo pika libe ti lo, lo tene: O Nzapa, baa mawa ti mbi wasiokpari so. Biani mbi tene na e, koli so akiri na da ti lo na siriri ti Nzapa, me Pharisien so ape. Zo so aya iri ti lo, fade lo ga kete. Na zo so ayeke kete, fade aya iri ti lo. Kusungo ti mo na ndo so ali. Mo na a-ita ti mo, e bi gbanda ti e. Oh, me e bi gbanda na bi so gba, na e wara ye oko ape. Me tongana mo tene tongaso, fade mbi bi gbanda ni. Jacques, Jean. Jacques, Jean, e ga na ndo ti e ge. E ga hio hio, e mu maboko na e. Alingbi awe. Alingbi awe. Gue yongoro kâ, Seigneur. Teti mbi yeke wasiokpari. Zia mbito. Fadeso mo ga zo ti gi azo. E dengi mê ti e ti ma na e ga na mbi. Na fade âme ti e awara fini. E gi lege ti l'Éternel tongana lo yeke. E di iri ti lo tongana lo yeke nduru. Zia zo ti sioni ake lege ti lo, na zo ti senge azia siobê ti lo. Zia lo kiri na l'Éternel si lo sara be nzoni na lo, na fade lo pardonner lo kue. Fade e sigigi na ngia, na fade afa lege ti siriri na e. Lo yeke sese. Baa mawa ti mbi, mbi voro mo, ga e kue, maître. Ita ti mbi kai. Zia lo ga, Jésus. Melenge ni akui awe. Mo zia maître kpo. Zia mbito, ma na be, na fade lo ga nzoni. E zia toto. Melenge ti nyen akui ape, me lo lango. Melenge, londo. E mu na lo kobe, me e sara tënë ape. Alingbi zo oko ahinga ye so asi ge so ape. Na peko ti ye so, Jésus abaa mbeni zo ti kamata lempo, iri ti lo ayeke Matthieu Lévi, lo duti na yanga ti da ti kamata nginza ti lempo. Mu peko ti mbi. Na Jésus ague na li ti hoto ti sambela, lo ngba kâ na bini so kue ti sambela Nzapa. Tongana ndo ahon awe, lo iri adisiple ti lo, na lo soro ambeni 12 ti ga afolo, lo di iri ti ala abazengele. Simon, so lo di iri ti lo Pierre. Na André, ita ti lo. Jacques. Na Jean. Philippe. Na Barthélemy. Matthieu. Na Thomas. Jacques, melenge ti Alphée. Na Simon so airi lo Zélote. Na Jude, melenge ti Jacques. Na Judas Iscariote, so fade ayeke ka Jésus. Ngia ayeke na i awazinga, teti royaume ti Nzapa ayeke ti i. Ngia ayeke na i so i yeke na nzara teti fade ya ti i asi. Ngia ayeke na i so i yeke toto fadeso teti fade e ngia. Ngia ayeke na i tongana azo ake i, akasa i, azonga i na ala tene sioni tënë ti i ndali ti mbi. I duti na ngia tongana ye so asi na i dodo na ngia, teti matabisi ayeke kota na yayu, teti ala sara tongaso giriri na aprophète. 26, 27, 28, 29. Ahunzi awe. Tongana nyen? Ahunzi awe. Vundu ayeke na i azo ti mosoro, teti i baa nzoni na sese so awe. Lo ye mosoro ape, nyen asara lo? Vundu ayeke na i so i yeke he ngia fadeso, teti fade i dema tere na i toto. Vundu ayeke na i tongana azo atene nzoni tënë ti i, teti akotara ti ala asara tongaso na aprophète ti mvene giriri. Me mbi tene na i so i yeke ma mbi, i ye awato ti i. I sara nzoni na ala so ake i. I iri tënë nzoni na ndö ala so adeba na i. Na i sambela tënë ti ala so akasa i. Tongana zo apika ngba ti mo, dengi mbage ni na lo. Na tongana zo amu kazaka ti mo, gbanzi lo na bongo ti gbe ni ape. Mu ye na zo so airi ye na ti ti mo. Tongana mbeni zo amu ye ti mo, mo hunda lo ti kiri ni na mo ape. I sara na azo ye so i ye ala sara na i. Tongana i ye gi ala so aye i, fade i wara nyen daa? Même awasiopare aye azo so aye ala. Tongana i sara nzoni gi na azo so asara nzoni na i, fade i wara nyen daa? Même awasiopare asara tongaso nga. Londo lo ngbanga ti nyen? Lo sara tënë na lo ngbanga ti nyen? Anzere ape. I ye awato ti i, i sara tënë nzoni na ala na i mu ye senge senge. Na fade i wara matabisi, teti fade i ga molenge ti Nzapa. Teti lo sara be nzoni na azo ti sioni na ti kion. I sara be nzoni lege oko na ti so babâ ti i asara. So e Jésus. I fâ mbanga ape si afâ mbanga na li ti i ape. I kanga zo ape, na fade akanga i ape. I pardonner azo, fade apardonner i nga. Jésus, fa na e legeni. I mu ye na fade i wara. Teti na lege ti mungo ye fade akiri na i tongaso. Waziba alingbi fa lege na mbeni waziba? Fade ala use kue ati na ya ti du. Mo baa pere na le ti nda ti mo, me mo baa keke so ayeke na le ti mo ape. Oh, maître, fa na e lege. E ye mo ti sara na e, maître. Ngia ayeke na wali so adu mo na amu me na mo. Ngia ayeke na zo so ama tënë ti Nzapa na abata ni. Mbi ye ti hinga koli so. Mo pensé lo yeke Messie? Na kota wakua ti Nzapa so iri ti lo ayeke Simon airi Jésus ti te kobe na ndo ti lo. Na Jésus ague na da ti lo ti te kobe ni. Oh, amolenge, ala zi aye kpo, ala ma awe, ala sigigi. Amolenge so ayeke duti kpo ape. Wali so aga ti sara nyen? Mbi hinga. lo yeke sara so. Tongana koli so ayeke taa prophète biani, ka lo hinga mara ti wali so adu lo so. Ka lo hinga ayeke wali ti gingo akoli. Mbi hinga wali so Simon. Na mbi yeke na mbeni tënë ti tene na mo. Mbeni zo ayeke na azo ti bon use. Mbeni oko ayeke na saki 50 na mbeni ayeke na saki oku. Me ala yeke na nginza ti payer ni ape, zo so azi bon na li ti ala. Fade zo nyen aye lo ahon? Zo so bon ti lo ayeke kota mingi. Mo tene taa-tënë. Mo baa wali so? Mbi ga na da ti mo na mo mu na mbi ngu ti sukula na gere ti mbi ape. Wali so atuku ngu ti le ti lo na ndö ti gere ti mbi, na lo mbo ni na kuâ ti li ti lo. Mo hunu ngbangba ti mbi ape. Me lo zia ti hunu gere ti mbi ape. Mo tuku mafuta na li ti mbi ape. Me lo tuku yombo na ndö ti gere ti mbi. Biani mbi tene na e, teti kota nzo be ti lo apardonné siokpari ti lo kue. Zo so apardonné lo kete, ndoye ti lo ayeke kete. Apardonné siokpari ti mo awe. Mabe ti mo aso mo, gue na siriri. Tongana Jésus ayeke fa tënë nzoni ti royaume ti Nzapa, adisciple 12 ayeke tambela na peko ti lo, na ambeni wali so lo tuma ayingo sioni na tere ti ala. Marie Madeleine, Jeanne wali ti Chouza, wabatango ye ti Hérode, na Suzanne. Hérode, gbia ti Galilée na tango ti aRomain, azia Jean Baptiste na da ti kanga. Teti Jean asuku na lo ndali ti so lo mu wali ti ita ti lo. Me mbeni disciple ti lo aga afa ye so Jésus ayeke sara. Nyen? E si na yanga ti kodro ti Naïn, azo ayeke gue ti lu mbeni kuâ oko molenge koli ti mbeni wamua. Tongana Jésus abaa lo, lo sara mawa ti lo, lo ndu bongo ti kuâ ni na lo tene: Molenge koli, londo. Na kuâ so alondo, si Jésus akiri lo na mama ti lo. Hunda lo mo tene: Mo yeke zo so Jean atene ando lo yeke ga so, wala alingbi e ku mbeni zo nde? Maître. Maître. Jean Baptiste atokua ye ti hunda mo. Mo yeke zo so atene ando fade lo ga so wala e ku gango ti mbeni zo nde? Tene na Jean ye so e baa na e ma. Awazeba abaa ndo, awazia atambela. Ngia ayeke na zo so azia mabe ti lo ati ape. Mbi ye ti baa lo. Monté na ndö ti go ti mbi. Mbi baa Jésus. Mbeni koli ague ti lu lekobe ti lo. Tongana lo yeke lu, mbeni le ni ati na yanga ti lege na azo ado ni. Na andeke ate ni kue. Mbage ni ati na popo ti atënë. Tongana asigigi ahole, tënë ti ngu ayeke na gere ni ape. Mbeni ati na popo ti aki. Na aki ni akono na agba nze lengo ni ti mai. Me mbeni ati na ndö ti nzoni sese. Na lengo ni akono na adu ambeni mingi. Oko adu 100. Maître, teti nyen mo yeke sara tënë gi na parabole na azo? Afa na e nda ti aye ti royaume ti Nzapa, me afa tënë ni na ambeni azo na lege ti parabole, si tongana ala zi le ti ala, ala baa ndo ape, tongana ala ma tënë, ala hinga nda ni ape. Nda ti parabole ni ayeke so. Le kobe ni ayeke tënë ti Nzapa. Le ni so ati na tere ti lege afa azo so ama tënë ni, me zabolo aga lo zi tënë ni na be ti ala si ala lingbi ma na be ape ti wara salu. Le ni so ati na popo ti atene afa azo so ama tënë ni na nze na be ti ala, me ala kpengba ape. Ala ma na be teti kete ngoi, na tongana ye ti ngangu asi, ala zia mabe ti ala. Le ni so ati na popo ti aki afa azo so ama tënë ni, me mosoro ti ala na nzala ti ye ti sese na gingo be ti ala akanga lege na ala. Lengo ti ala ayeke daa ape. Le ni so ati na sese ti nzoni afa ala so ama tënë ni na ala bata tënë ni na be ti mbilimbili. Mbeni laa fade ala wara futa ti nzoni. Laoko zo aza lampe ti honde ni na gbe ti seau wala na gbe ti sakpa? Ahon, lo zia na ndö ti mesa si azo kue so ali abaa wâ ni. Fade afa na gigi ye kue so ahonde na ye kue ti lengo fade ahinga na afa ni polele. E sala ange na mango tënë ti e. Teti zo so ayeke na ye fade amu mbeni na lo. Me zo so ayeke na ye ape, fade azi kete ye so lo baa ayeke ti lo. Maître, mama ti mo na a-ita ti mo ayeke na gigi. Ala ye ti baa mo. Mama ti mbi na a-ita ti mbi ayeke ala so ama tënë ti Nzapa na abata tënë ni. Mbeni laa, Jésus ako na ya ti ngo na adisciple ti lo na lo tene na ala: E gue na mbage ti ngu. Tongana ala yeke fâ ngu, lo lango. Maître, fade e yeke kui kue. Maître, ngo ni ayeke li ngu, aidé e. Maître, fade e kui kue. E so kue awe. Mabe ti nyen ayeke na ndo wa? Na peko ti so ala fâ ngu awe, ala si na kodro ti azo ti Gadara, na mbengu ti sese ti Galilée. Jésus, mo yeke Melenge ti Nzapa. Mo ye nyen na mbi? Mbi voro mo, sara sioni na mbi ape. Iri ti mo ayeke nyen? E yeke mingi. E voro mo, mo bi e na gigi ape. Me mo zia e li na ya ti akosho so kâ. Ala luti! Ala luti! Ala giriri! Na ayingo sioni so asigigi na ya ti koli ni. Ala ga! Na ala li na ya ti akoshon. Mo hon na ndo so. Mo ga na e sioni pasa. Mo hon. Za e kpo. Mo hon. Mo hon na ndo so. Mbi ye ti tambela na mo. Zia mbi mu peko ti mo. Gue na kodro. Mo fa ye so Nzapa asara tënë ti mo. Jésus na adisiple ti lo ayeke gue na Betsaïda. Azo mingi ahinga ni na ala gue na peko ti lo. Tongana laa ye ti kui, Pierre atene na lo: Maître, tene na azo so ti gue tumba ala na ya ti akodro na ayaka so ayeke nduru, si ala lingbi wara da na kobe, teti ndo so ayeke senge. E mveni e mu na ala kobe ti te. E yeke gi na mapa oku na asusu ose. Gloire na mo, Seigneur Nzapa ti e, so mo komande ye kue, na mo sara si mapa asigigi na sese. Ayeke ye ti kpene. Aye ti dongo be. Azo atene mbi yeke zo wa? Ambeni abaa atene mo yeke Jean-Baptiste. Ambeni atene mo yeke Élie. Na ambeni atene nga so mbeni prophète ti giriri laa si akiri na fini. Ka ti be ti i, i tene mbi yeke zo wa? Mo yeke Messie ti Nzapa. Mbi sara tënë so na mbeni zo ape. Fade molenge ti zo ape apasi mingi na ake lo. Fade afâ lo. Me na peko ti lango ota fade lo kiri na fini. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Fade zo wa amu peko ti mbi? Fade mbi gue na peko ti mo, maître. Me zia mbi gue mbi bara asewa ti mbi kozoni si. Zo so afâ yaka na masi na lo baa ndo na peko, lo lingbi na royaume ti Nzapa ape. Tongana zo aye ti mu peko ti mbi, lo zia ti gbu li ti lo na ndö lo mveni, lo yo keke ti croix ti lo lakue na lo mu peko ti mbi. Zo so aye ti so fini ti lo, fade lo girisa ni. Me zo so agirisa fini ti lo tënë ti mbi, fade lo so ni. Tongana zo awara ye ti sese so kue na lo girisa fini ti lo, fade lo wara nyen daa? Zo so asara kamene ti mbi na ti atënë ti mbi, fade Molenge ti zo asara kamene ti lo na kiringo ti lo na ya gloire ti lo, na gloire ti Babâ na ti a-ange. Biani mbi tene na i, fade ambeni azo na popo ti i akui ape jusqu'à ala baa royaume ti Nzapa. Na pekoni, Jésus akamata Jean, Jacques na Pierre, na lo gue na ala na li ti hoto ti sambela. Tongana lo yeke sambela, le ti lo aga nde, na bongo ti lo avuru na aza mingi. Baa, aprophète ose ti giriri asi na ayeke sara tënë na lo. Ayeke Moïse na Élie so gloire ti Yayu angoro ala. Fade mo sara ye so Nzapa aye. Mo yeke kui ande na Jérusalem. Tongana Moïse na Élie ayeke zia Jésus ti gue, Pierre atene na lo: Maître, ayeke nzoni si e ngba ge. Fade e sara da ota. Oko ti mo, oko ti mo. Tongana lo ngba ti sara tënë, mbinda alondo na angoro ala kue. Mbito asara adisciple ni. Mbeni yanga asara tënë na ya mbinda so atene: So ayeke melenge ti mbi so mbi soro lo. I ma lo. Maître, Maître, mbi voro mo baa melenge ti mbi so. Mbi voro mo, mbi voro mo aidé lo. Gi oko melenge ti mbi laa, mbi voro adisciple ti mo ti toma ayingo sioni so ayeke na ya lo. Me ala toma ala gba. Oh, i azo ti dengo kite na ti sioni. Fade mbi kanga be ti mbi na i teti lango oke? Ga na molenge ti mo. Lo si aza awe. Ala baa le ti lo. Même place ti ka ni ayeke ape. So ye ti tene laa. Fa na e lege ti sambela tongana Jean afa na adisciple ti lo. Tongana e yeke sambela, e tene: Babâ ti e so ayeke na yayu, e ye iri ti mo aga nzoni kue. E ye royaume ti mo aga. E ye ala sara na sese ye so be ti mo aye lege oko tongana ala sara na yayu. Mu na e laso kobe ti lâ na lâ. Mo pardonner koda ti e lege oko tongana e pardonner awakoda ti e nga. Zia e ti na ya handa ape, me mo zi e na ti ti wato sioni. E hunda na fade amu na e. E gi na fade e wara. E pika yanga da na fade azi na e. Teti azo kue so ahunda ye fade ala wara ni. Na zo so agi ye fade lo wara. Na fade azi yanga da na zo kue so apika ni. Babâ wa na popo ti nyen ayeke mu ngbo na molenge ti lo tongana lo hunda na lo susu, wala parakongo tongana lo hunda na lo parakondo? E azo ti sioni e mu ye ti nzoni na amolenge ti e. Si ataa Babâ ti e so ayeke na yayu amu Yingo Vulu na azo so ahunda lo ape. Mbi tene na e, e gi be ti e ape na ndö ti fini ti e, wala fade e te nyen, wala e yu nyen. Teti fini ahon kobe, na tele ahon bongo. E baa andeke, ala lu kobe ape, na ala fâ le kobe ape, na ala yeke na magasin ni wala gogoro ape. Quand même Nzapa ayeke bata ala. Ngere ti nyen ayeke ngangu ahon ti andeke so ape? Zo asara si fini ti lo ayo na lege ti gingo be ti lo. Tongana sarango kete ye akara e, teti nyen e gi be ti e na atanga ni? E baa lege so alanga so akono. Ala sara kua ape, ala fu bongo ape. Me mbi tene na e, Salomon na ya gloire ti lo ayu ye ti pendere alingbi na ala ape. Tongana Nzapa amu bongo na pele ti ngonda so fade kekereke wâ ayeke gbi ni, fade lo mu na e bongo ti yungo ni ape? Oh, azo ti kete mabe. Sara si mabe ti e aga kota. Tongana mabe ti e ayeke tongana le ti sindi, e lingbi tene na keke so londo gue mo luti na ya ti kota ngu so kâ, fade keke so amä e. Fade anda ayeke lakue, me vundu aga na ndö zo so aga na anda ni. Akpa titene akanga têne na gon ti lo na bi lo na ya kota ngu, ahon titene azia lo, lo gue na oko ti amolenge so na ya siokpari. Royaume ti Nzapa akpa nyen? Akpa le ti sindi so mbeni zo amu alu na yaka ti lo akono aga kota, si andeke ti nduzu asara da ti ala na ya ni. Mbi ma ya ti tënë ti lo so ape. Teti nyen mo yeke te na mo yeke nyon na azo ti mungo lempo na ambeni zo ti sioni? Zo so tere ti lo ayeke nzoni ague ti baa dotere ape gi zo so tere ti lo aso. Mbi iri azo ti mbirimbiri sanze lege ti ala ape, me gi awasiokpari. Mo hinga nzoni toli na ndö royaume ti Nzapa mingi titene mbeni e ma. Zia mbi to kete kundu. Teti anze na babâ ti e ti mu na e royaume ni. E ka ye ti e kue, e mu nginza ni na awazinga. E mu bozo ti nginza so fade abuba ape. E bongbi mosoro ti e na yayu na ndo so fade ngere ni ati ape, na ndo so zo ti nzi ayeke ape, wala soko alingbi te ni ape. Teti ndo so mosoro ti e ayeke daa, be ti e ayeke daa nga. Wali, kobela ti mo ahonzi awe. Ala baa, ala baa, kobela ti lo awe. So miracle laa. Hein? Lo ga nzoni awe. Agonda mo maître. Kota singila. Kuba lioko na miombe ti pono. Singila. Laa omana ayeke ti sarango kua, mo hinga tongaso ape? Ayeke nzoni mo ga na ya ti alango so si azi kubala ti mo. Me mo ga na lâ ti sabbat ape. Azo ti sioni, e oko oko kue e yeke gue ti zi abagara na akororo ti e si ala gue ti nyon ngu na lâ ti sabbat ape? Tongaso mbi hunda e, wali so ayeke ale ti Abraham, na Satan akanga lo teti ngu 18, alingbi fade ti zi lo na lâ ti sabbat ape? Nzoni maître, fade mbi sara nyen ti wara fini ti lakue lakue? Teti nyen mo tene nzoni? Zo oko ti nzoni ayeke ape gi Nzapa oko, mo hinga andia kue. Mo sara lango sioni ape, mo fâ zo ape na mo sara témoin ti wataka ape. Mo kpe babâ na mama ti mo. Mbi bata andia so kue na tango so mbi ngba kete jusqu'à laso. Ye oko angba so alingbi mo manda. Ka aye ti mo kue na mo kangbi nginza ni na awazinga na fade mo wara mosoro na yayu. Na mo mu peko ti mbi. E yeke azo ti kango ye, azo ti mosoro. Ayeke ngangu na azo ti mosoro ti li na yayu. Biani ayeke ngangu na azo ti mosoro ti li na royaume ti Nzapa ahon lingo ti samo na du ti sua. Ka zo wa laa ayeke wara fini? Ye so ayeke ngangu na zo, Nzapa alingbi ti sara. Me fade royaume so ayeke mbilimbili na ndo wa? Royaume ti Nzapa aga na lege ti ye so zo abaa ape. Si fade mbeni zo atene: E baa, ni laa kâ, ni laa ge. Teti royaume ti Nzapa ayeke na ya e. Mbeni lâ fade e ye ti baa lâ ti Molenge ti zo, me fade e baa ape. Lege oko tongana nyekpa aza na nduzu, fade lâ ti Molenge ti zo ayeke tongaso nga. Me alingbi lo baa pase mingi si, na alingbi azo ti laso ake lo. Nduzu na sese alingbi hon, me kete marke oko ti ndia alingbi hon senge ape. Mbi tene na e, aprophète na agbia mingi aye ti baa ye so e baa, me ala baa ape. Na ala ye ti ma ye so e ma, na ala ma ape. Fade e sara nyen? Ndia ti e afa nyen? Mo ma tënë ni tongana nyen? Alingbi mo ye Seigneur Nzapa ti mo na be ti mo kue, na âme ti mo kue, na ngangu ti mo kue, na yingo ti mo kue. Na mo ye zo so ayeke nduru na mo tongana mo ye mveni. Nzoni mingi, sara tongaso si mo wara fini. Zo so ayeke nduru na mbi ayeke zo wa? Na César. Mbeni zo alondo na Jérusalem ti gue na Jéricho. Azo ti nzi agbu lo, azi bongo na tere ti lo, ala pika lo na ala zia lo tongana lo ga nduru ti kui. Mbeni sacrificateur ahon na lege so, na tongana lo baa zo so, lo hon na mbage ti lege. Mbeni wakua ti Nzapa ahon na lege so nga, na lo baa lo, lo ga nduru na tere ti lo ape, me lo gue yongoro. Me mbeni wande zo ti Samarie ayeke hon, lo baa koli so na kota mawa gbu be ti lo. Lo ga nduru na lo, lo tuku mafuta na vin na le ti ka ti lo, na lo zia lo na ndö ti lele ti lo, lo gue na lo na mbeni da ti lango, na lo bata lo kâ. Lo mu saki use na wa ti da ni, lo tene: Bata koli so, tongana mbi kiri, fade mbi mu nginza ti aye so kue fade mo sara na lo. Na be ti mo, zo nyen na popo ti azo ota so ayeke nduru na zo so awanze apika lo? Zo so asara be nzoni na lo. Gue, na mo sara tongaso. E zia akete melenge aga na mbi, e gbanzi ala ape. Teti royaume ti Nzapa ayeke ndali ti azo so ayeke tongana ala. Biani mbi tene na e, zo so akamata royaume ti Nzapa tongana molenge ape, fade lo si kâ ape. Zo so akamata molenge so na iri ti mbi, lo kamata mbi. Na zo so akamata mbi akamata lo so ato mbi. Zo so ayeke kete na popo ti e, fade lo ga kota. E, nyen apassé? Ayeke Jésus ti Nazareth laa ayeke hon. Jésus! Mbi voro mo! Jésus! Baa mawa ti mbi! Molenge ti David, mo baa mawa ti mbi! Mo ye mbi sara nyen na mo? Mbi ye ti baa ndo nzoni. Baa ndo. Mabe ti mo azi kobela ti mo. Mbi baa ndo. Mbi baa ndo mbeni. Ayi, mbi baa ndo. Tongana Jésus ayeke gue na Jérusalem, bongbi ti azo mingi ate lo na ndo nde nde kue. Ala hunda na lo ti fa na ala lege ti salu, na ti fa na ala nzo tënë ti royaume ti Nzapa. Koli so ayeke taa prophète biani. Seigneur, Maître, so mbi. Seigneur, Seigneur, so e, ala zi lege. Gloire na Nzapa. Seigneur, fa na e lege. Ayeke zo ti kamata lempo si apusu. Mbeni zo ti kamata lempo so iri ti lo ayeke Zachée aduti na Jéricho. Lo ye mingi ti baa Jésus na lo monté na ya ti keke si lo lingbi baa ndo nzoni. Lo yeke gue na ndo ti zo ti kamata lempo. Zachée, mo zu ge hio. Mbi ye ti lango na da ti mo laso. Na da ti mbi? Zo nyen aye ti lango na da ti zo tongaso? Zachée ahinga Jésus tongana nyen? Oh, yes, it is. Yes, excellent. E ma. Fade mbi mu ndambo ti mosoro ti mbi na awanzinga. Na tongana mbi sara sioni wala mbi nzi ye ti zo, fade mbi kiri ni na lo fani osio. Ha, ye so ahon gi be ti mbi, mbeni zo ti kamata lempo so akiri na nginza ti awa ni, ayeke ye ti dongo be, ade mbi baa ye so laoko ape. Laso salut ali na da so awe. Teti zo so ayeke nga ale ti Abraham. Teti Molenge ti zo aga ti gi ye so agirisa. E ma. Fade e gue na Jérusalem si aye so aprophète afa ndo na ndö ti Molenge ti zo aga taa-tënë. Fade aka lo si awasiokpale azonga lo. Fade ala he lo, na ala pika lo, ala kusoro na ndö ti lo, na ala fâ lo. Na peko ti lango ota, fade lo londo. Quand même Jésus ahinga fade afâ lo teti siokpari ti azo, lo gue na Jérusalem. Be ti azo mingi ayeke na ngia teti singo ti lo na ala yamba lo tongana gbia. Maître, tene na adisciple ti mo ala duti kpo. Mbi tene na mo tongana adisciple akai, fade atënë adekongo na ngia. Siriri, taa ngia, nzo tere. Jésus aga nduru na Jérusalem. Na tongana lo baa kodro ni, lo toto na ndö ni. Tongana fade mo hinga taa lege so amu siriri na mo, me fadeso ahonde ni na mo. Alango ayeke ga so fade awato ti mo ayeke ga ti tiri bira na mo na wungo ti ala sara si ala kinda gbagba ti mo, na ala fu ti aye ti mo kue. Fade ala fâ molenge ti mo. Na tënë oko angba na nduzu ape tënë ti mo ye ti hinga lâ ti gango ti Nzapa ti mo ape. Na lani kâ, temple ti Jérusalem aga kota ndo ti kango ye ahon da ti sambela. 15375. Asara na mbeti, da ti mbi ayeke da ti sambela Nzapa, me i mveni i sara si da ni aga ndo ti azo ti nzi. E kanga lege na lo ti sara ye so. E kanga lege na lo, fade lo futa ye ti e kue. E iri aturugu ti ga, e iri aturugu ti ga. Mbi ma atene azo mingi abaa lo tongana gbia. Gbia ti ala? Gbia ti awanzinga na awanzi. E baa mbeni tongaso ala ga, ala sara ye na pekoni, ala hon na girisa ala. Tene tongaso ape, tënë ti lo awu lakue, azo aye lo na mupeko ti lo. Na ala ye kia lo nga. Ni laa lo yeke gbia. Mbi tene na i, tongana wusuwusu alondo mbeni na kodro ti mbi, fade mbanga ni ati na ndö ti i. E hinga ape lo tene taa-tënë. E gue e tingbi zo ti Galilée so. Laa na laa tongana tënë ti Jésus ayeke zia ngonzo na be ti amokonzi ti ndia na a-ancien, azo mingi aye zo ti Galilée so. Na sioni be ti ala so lo fâ mbanga na li ti ala ayeke ga kota nga. Alingbi ape. Na awo so ayeke nginza ti cuivre. Mbi tene na i, wamua so amu ye ahon ti azo kue. Teti azo kue amu nginza so ayeke senge na le ti ala. Me lo, na ya ti mawa ti lo, lo mu tanga ti nginza ti lo kue. Tene na e, mo yeke sara amara ti ye so ngbanga ti nyen? Zo wa laa amu lege ni na mo? Mbi ye ti hunda i nga. Ayeke Nzapa wala azo si amu lege na Jean ti batize azo? Fade e kiri tënë nyen? Tongana e tene ayeke Nzapa, fade lo kiri tënë: I ma Jean ape teti nyen? Me tongana e tene na lege ti azo, fade azo kue alondo ti fâ e. Ala kue ahinga so Jean ayeke prophète. E hinga zo so amu lege na lo ti mu batema ape. Fade mbi tene nga na i ape zo so amu lege na mbi ti sara ye so. Mbeni laa mbeni zo ti fango yaka alu vin ti lo. Na lo zia ni na ambeni azo, si lo gue na mbeni yongoro ndo. Tongana ngoi ti fango vin ni alengbi, lo to boi ti lo na azo ni, ti mu na lo ti lo mbage ti vin ni. Me ala pika boi ni na lo kiri maboko senge. Lo kiri lo to mbeni zo. Me azo ti batango vin ni apika lo, azonga lo na ala tumba lo maboko senge. Wa ti vin so ato boi ti ota ni. Me awabatango vin so asu lo na ka na abi lo na gigi. Wa ti vin ni atene na be ti lo: Fade mbi sara nyen? Fade mbi to molenge ti mbi so mbi ye lo mingi. Amanke ape fade ala kpe lo. Me tongana lo si na yaka ni, azo ti batango yaka ti vin ni atene: So ayeke molenge ni na héritier. E fâ lo si vin ni aga ti e. Gue daa. Tongaso ala gue na lo yongoro na ala fâ lo. Fade wa ti yaka ni asara nyen na azo ti batango vin so? Fade lo ga ti fâ asioni azo so na ti zia vin ni na ti ti azo nde. Fadeso i fa na mbi, nda ti tënë so ayeke nyen? Ayeke tënë so azo ti sarango da abaa senge. Tënë so aga ngangu tënë ti da ni. Na zo kue so ati na ndö ti tënë so, fade tere ti lo akongbi. Na tongana tënë so ati na ndö ti mbeni zo, aneka lo tongana pupu sese. Maître, e hinga tënë so mo yeke tene na ye so mo yeke fa ayeke taa-tënë. Na e hinga mo yeke azo teti laye ti lo ape. Na mo fa tënë ti Nzapa na lege ti tënë biani. Mo fa na e, e sara ye so ayeke ndia tongana e futa l'impôt na gbia ti Rome wala pepe? Attention, Seigneur, mbeni anda laa. I fa na mbi mbeni pata. Iri na le so asara na ndö ni ayeke ti zo wa? Ti César. Tongaso e mu na César ye so ayeke ti César, na e mu na Nzapa ye so ayeke ti Nzapa. Mo kiri tënë ti nyen na tënë so? Fadeso lâ ti Pâque aga nduru. Ayeke matanga ti mapa so asara ni na mama ni ape. Jésus ato Simon Pierre na Jean ti leke kobe teti lâ ti Pâque. fade mingi ti te kobe ti Pake so na i kozoni si mbi baa pasi. Biani mbi tene na i, fade mbi te mbeni ape jusqu'à tënë so aga taa-tënë na royaume ti Nzapa. Mbi mu merci na mo, Seigneur Nzapa ti e, mo so mo commande ye kue, mo sara si vin asigigi na ya ti vigne. I kamata na i kangbi ni na popo ti i. Teti mbi tene na i, fade mbi nyon ngu ti le ti vigne mbeni ape jusqu'à royaume ti Nzapa aga. Mbi mu merci na mo, Seigneur Nzapa ti e, mo so mo commande ye kue, na mo sara si mapa asigigi na ya ti sese. So ayeke tere ti mbi so amu na i. I kangbi ni ti dabe i na mbi. Kopu so ayeke fini mbele na lege ti mene ti mbi, so asara teti i. Baa, maboko ti zo so fade ayeke ka mbi ayeke na mbi na table so. Biani Molenge ti zo ayeke kui tongana ti so Nzapa atene giriri, me vundu aga na zo so fade aka lo. Alingbi ti si ape. Ye tongaso alingbi ti si ape. Oko ape. Fa iri ti lo na e, Seigneur. Zia zo so ayeke kota na popo ti i aga kete zo. Na zo so akomande aga tongana boy. Teti zo nyen ayeke kota ahon? Zo so aduti na table wala zo so asara boy? Ayeke zo so aduti na table ape? Baa, mbi yeke na popo ti i tongana zo so asara boy. I yeke ala so agbu ngangu na yaye ti anda so asi na mbi. Teti tënë so mbi mu na i royaume, lege oko tongana Babâ ti mbi amu na mbi. Si i te na i nyon na table ti mbi na ya ti royaume ti mbi. Na i duti na ndö ti trône ti fâ mbanga ti amara 12 ti Israël. Zo ti kango zo ayeke ape. Simon, Simon, ma mbi. Satan ahunda ti tara i kue, ti kangbi nzoni na sioni tongana zo akangbi le kobe na pere. Me mbi sambela tënë ti mo si mabe ti mo anze ape. Na tongana mo kiri na mbi, fade mo kpengba mabe ti a-ita ti mo. Seigneur, mbi lingbi gue na mo na da ti kanga, na ti kui lege oko na mo. Mbi tene na mo Pierre, fade koli kondo atoto laso ape kozoni si mo bere tënë ti mbi lege ota. Lani so mbi to i na bozo na poro ape, ye nyen amanke i? Ye oko ape. Fadeso zo so ayeke na nginza wala bozo, zia lo kamata ni, na zo so ayeke na zembe ape, zia lo ka bongo ti lo na lo vo zembe. Teti mbeti ti Nzapa atene adiko lo na popo ti awakengo ndia. Na alingbi atënë kue so atene na ndö ti mbi aga taa-tënë. Seigneur, baa zembe use laso. Alingbi tongaso. A-ancien abongbi ti gbu li ti ala na ndö ti ye so ala lingbi ti sara si Jésus awara kui. Tongaso Satan ali na be ti Judas, lo so ala di iri ti lo Iskariot, so ayeke oko ti abazengele 12 ti Jésus. Lo gue lo wara a-ancien si lo lingbi ti zia Jésus na ti ti ala. Jésus alondo na Jérusalem na lo gue na hoto ti sambela. I sambela si i ti na ya ti anda ape. Judas Iskariot aka Jésus teti faranga 30 ti lani kâ. Jésus ahinga ngoi ti kui ti lo teti siopari ti azo aga nduru, tongaso lo sambela. Baba, tongana mo ye, lungula kopo ti pono so. Sara tongana mbi ye ape, me mo sara tongana mo ye. Tongaso mbeni ange ti yayu aga ti mu ngangu na lo. Biki ti tere ti lo aga tongana mene so ati na sese. Teti nyen e lango? E lundu na e sambela si e lingbi ti na ya ti anda ape. Judas. Na lege ti hundango ngbangba si mo ka Molenge ti zo? Seigneur, zia e fâ ala na seme. Fadeso zia e gbu lo. E zia lo alingbi awe. Miracle laa. E ga na zembe na keke tongana mbi yeke wanze. Mbi yeke na e lakue na ya ti temple na e gi lege ti gbu mbi ape. Me ngoi so ayeke ti e na ti ngangu ti mbingo. Ya, e gbu lo na e bata lo. E bata lo nzoni. Aturugu ague na lo na ala he lo na ngia. E baa kota bongo ti gbia. Mo ye lakue ti so e na lege ti nyen? Parce que mo so mo veni ape. Mbi baa koli so lo yeke nga na popo ti azo ti Jésus. Wali, mbi hinga lo ape. Mbi baa ala use kue place oko. E yeke azo senge aboi ti mo. Kuku na gbe ti e tongana mo ye. Mo nga mo yeke oko na popo ti ala. Oko ape. Biani koli so ayeke lani na tere ti Jésus. Tënë ti so lo yeke nga zo ti Galilée. Oh, zia e kpo. Ye so mo yeke tene so mbi hinga nda ni ape. Jésus abaa Pierre. Tongaso Pierre adabe ti lo na ye so Seigneur atene na lo: Kozoni si koli kondo atoto laso, fade mo bere tënë ti mbi lege ota. Seigneur, sara ye so alingbi teti kota nzobe ti mo. Mo so mo pardonner ababa ti e giriri. Mo so mo pardonner ala tongana ala ke tënë ti mo. Mo so mo sara ngonzo na tere ti ala. Me na lege ti ndoye ti mo teti ala, nga na lege ti mbele ti mo na ala, mo zia ala nde, mo ngba be ta zo na ya zendo ti mo. Seigneur, sara ye so mo ye. Fa na e pika ti zo wa laa so, hein? Fa na e na iri ti Nzapa, fade zo apika mo, hein? E zia si. E ma ndo e zia lo. E ga na lo abongbi. Londo. A-ancien na amokonzi abongbi tere ti ala ti hunda Jésus na ti gi nda ti tënë ti lo. Tene na e, mo yeke Messie? Tongana mbi tene na i, fade i yeda na ni ape. Na tongana mbi hunda i, fade i kiri tënë ape. Me fadeso, fade Molenge ti zo aduti na koti ti Nzapa ti ngangu kue. Mo yeke Molenge ti Nzapa? I laa i tene mbi yeke lo. E ma atënë so kue lo fa na ndo so awe. Fade e gue na lo na gbele Pilate. E gue. Na ala gue na lo na gbe ti Ponce Pilate, so ayeke komanda ti sioni mingi, teti lo fâ azo mingi na keke ti croix. E yeke gi ngege na kota ndapele so. E gbo kue li so lo yeke fa sioni lege na azo. Lo buba ye kue na gala ti ya ti temple. Lo lingbi na nyen? Fâ mbanga na li ti lo. Mbi wara tënë oko na li ti lo si mbi fâ mbanga na li ti lo ape. E wara tënë na li ti lo. Lo tene na azo ti payer l'impôt na gbia ape. Na lo tene ni yeke Messie na gbia. Gbia? Mo yeke gbia ti aJuif kue? Mo laa mo tene. Lo to ndani na Galilée si lo ga na ni jusqu'à na ndo so. Na Galilée? Koli so ayeke zo ti Galilée. Tongana ayeke tongaso, e gue na lo na Hérode si lo fâ mbanga na li ti lo. Lo de na Jérusalem ape. E gue na lo na Hérode. Mo tene mo yeke zo wa? Azo wa laa mo iri ala adisciple ti mo? Azo mingi atene mo yeke sara miracle. Sara mbeni na mbi. O Gbia, lo yeke fa lege sioni na azo ti e. Na lo tene ni yeke Gbia. Koli so, Gbia. O Gbia. E pika lo ngangu. Gue na lo na Pilate. Tënë so alingbi gi na lo. Koli so asara mbeni ye oko so alingbi na kui ape. Alingbi ase lo gi na chicotte na azia lo gue. E ye mo zi na e mbeni zo ti kanga oko teti matanga ti Pâque. E ye si mo zi na e Barabbas. Na mo fâ koli so. Fâ lo na keke ti kua. Mo so, na mo so, e se lo. Mo yeke ku nyen, Pilate? Fâ lo na keke ti kua. Lo sara ye oko ape. Mbi zia lo, lo yeke Messie. Teti nyen e yeke sara na lo tongaso? Na ala hunda mingi na kongo si alingbi fâ lo na keke ti croix. Pilate afâ mbanga na li ti lo alingbi na ye so ala hunda. Lo zi Barabbas so abi lo na da ti kanga teti lo bi wusuwusu na lo fâ zo, na lo zia Jésus na ti ti ala ti gue na lo ti fâ lo na keke ti croix. Kiri na peko, ala kiri na peko. E zi lege, kiri na peko. Mo sigi ndo so. Sara ye so mbi fa na mo. Gue taa. Simon ti Sirène. Mo ga ge. E fâ akamba kue. Nzoni, allez, tambela. E pusu. E pusu. E zi lege. Allez, e zi lege. E yeke toto tê ti mo Seigneur, nyon ye so, nyon. Nyon Seigneur. Awali ti Jérusalem, i toto tê ti mbi ape. Me i toto tê ti e na ti amolenge ti e. Teti tongana amara ti ye tongaso asi na fini keke, fade ye nyen asi na kuru keke? Fade e sambela tê ti mo. E gue. Zi lege, ala hon, nyon, nyon. Allez. Mo saka mo hon. E gue, nyon, nyon. Ala gue. Ala hon. Ala hon, nyon, nyon. Nyon, nyon. Mo hon fadeso. Sara hio. Pardonner ala, Baba. Teti ala hinga ye so ala sara ape. So ambeni zo, zia lo so lo veni, teti lo yeke Melenge ti Nzapa. Tongana mo yeke Messie so mo veni, zia keke ti croix so mo zu na sese. Sara mbeni miracle na e ma. Ala fâ Jésus na keke ti croix na popo ti azo ti nzi use tongana aprophète atene ando giriri. Baa bongo ti zo so atene ni yeke gbia. Suru ni ape, ayeke ti e nga. Zia e pika na carte. Taa-tënë, suru ya ni ape. Zo wa laa ayeke pika? Attention. Ah, mbi bi na ngu. Mbi kue mbi bi na ngu. Asi na mbi. Mo Marcus, pika. Ah, Marcus laa ate. Mo yeke sara ande nyen na ni? Mbi hinga ape. Mbeti so ayeke na ndö li ti lo na nduzu atene: So ayeke gbia ti aJuif. So mo veni tongana mo yeke gbia ti aJuif. Tongana mo yeke Messie so mo veni, so mo veni, mo so e hinga. Mo kpe mbeto ti Nzapa ape. Lo wara ngbanga legeoko na e. Me lo, lo sara sioni oko ape. Dabe ti mo na mbi Jésus, tongana mo si na royaume ti mo. Biani mbi tene na mo, laso fade mo yeke na mbi na paradis. Asi na bekombite, ndo avuko na ndö ti sese kue jusqu'à ngbonga 3 ti lakui. Na ya ti voile ti temple asuru use. Baba. Mbi zia. Yingo ti mbi na ti ti mo. Tongana capitaine ti aturugu abaa ye kue so asi, lo mu gloire na Nzapa na lo tene: Gloire na Nzapa. Biani, zo so ayeke zo ti mbilimbili. Joseph ti Arimathée so ayeke zo ti mbilimbili, na lo yeke oko ti bongbi ti a-ancien so ayeke sarango ye ti ala, ahunda na Pilate si amu na lo kuâ ti Jésus ti gue ti lu ni na lakui, teti lâ ti saba aga nduru. E gbu gere ti mo, e yeke gue na peko ti kuâ ti Seigneur ti e. Nzoni gango na i Marie. Me e sara hio, lâ ti saba aga nduru. Na kozo lâ ti yenga kozo ni si ndo ade, ala gue na du kuâ na mara ti yombo nde nde so ala leke. E gi zo so ayeke na fini na popo ti awakunda teti nyen? Lo yeke na ndo so ape, lo londo awe. E dabe ti e na tënë so lo tene na e tongana lo de na Galilée. Lo tene fade ala zia Molenge ti zo na ti ti awasiopari, si ala fâ lo na keke ti croix, na fade lo londo na la ota. E ma si tënë so akanga yanga ti du kuâ abiringi yongoro. E li daa na e wara kuâ ti Seigneur ape. Biani. E wara lo ape, ye so ayeke tongana nyen? E baa azo use ahon so tere ti ala asu. Tongana laa si ala tene na e, teti nyen e gi zo so ayeke na fini na popo ti awakunda, ayeke taa-tënë. Ayeke nzoni e ma ye, e ma ye si. E baa ala, e gue e veni e baa. Du kuâ ni ayeke senge, Seigneur ti e alondo awe. Simon Pierre, yeda na tënë so. Seigneur alondo awe, biani, lo si na Simon. Tongana e yeke na lege, e hinga lo ape. Me tongana lo fâ mapa, e hinga lo. Na Emmaüs ayeke ye ti kpene so lo gue kâ. Siriri aduti na e. E gi be ti e teti nyen? Na teti nyen e de kite na be ti e? E baa maboko ti mbi na gere ti mbi. Ayeke mbi mveni laa. E ndu mbi na fade e hinga. Teti yingo ayeke na mî na bio ape tongaso e baa mbi yeke na ni. Ayeke aye so mbi fa na e ando tongana mbi de na popo ti e. Alingbi tënë ti mbi kue so ndia ti Moïse na mbeti ti aprophète na ti Psaume atene aga taa-tënë. Ayeke aye so asu na mbeti. Fade Messie ahon pono. Na laa ota ni lo londo na popo ti awakinda. Na iri ti lo alingbi afa tënë ti changengo be na ti pardon ti siokpari na amara kue, akomanse na Jérusalem. E yeke atémoin ti aye so. Na fade mbi yeke to zendo ti Babâ ti mbi na ndö e, me e ngba na ndo so jusqu'à ayu e na ngangu ti nduzu. Nzapa airi tënë nzoni na ndö e. Amu na mbi ngangu kue na yayu na sese. Tongaso e gue e fa tënë na amara kue. E batize ala na iri ti Babâ na ti Molenge na ti Yingo Vulu. E fa na ala ti bata ye kue so mbi komande e. Na baa, mbi yeke na e lakue, même jusqu'à na nda ti ngoi so. Amen. Du kuâ so azia tere ti Seigneur daa ayeke senge. Lango ota na peko ti kui ti lo na keke ti croix, Jésus alondo. Lo yeke na fini. Lo ye ti li na ya ti fini ti mo. Jésus atene: Mbi yeke lundungo ti awakinda na mbi yeke fini. Zo so ama na be na mbi, même tongana lo kui, fade lo yeke na fini. Nduru na ngu 2000 ahon awe so Jésus alondo na du kuâ. Lo yeke lakue na fini. Lo yeke kota, na lo yeke ngangu ahon angangu kue ti sese. Akota zo nde nde alondo na sese so me ala kui. Agbia, awandara, awagingo nda ti ye nde nde, azo so ahinga mbeti mingi. Me Jésus ayeke gi zo oko na ya mbai ti gigi so angba lakue na fini. Lege ti dungo lo ayeke nde. Mbeti ti Nzapa afa na e atene maseka wali so ahinga koli ape, iri ti lo Marie si adu lo. Gi lo oko mveni si aye ti kpene asi singo na ya ti fini ti lo. Lo sara siokpari oko ape na lâ ti fini ti lo kue. Lo sara miracle na aye ti nzoni mingi so zo alingbi sara ape. Lo yeke nde na lege ti tënë so lo fa na azo. Jésus amu ndoye, pardon, na fini ti lakue lakue na ala so akamata lo tongana Sauveur na Seigneur. Na ndo kue so azo ama tënë ti lo, lo mu na ala ngangu na beku so amu ngia, na lo fa na ala lege ti nzoni ti tambela daa. Lo yeke nde na lege ti kui ti lo. Asara fadeso ngu 2000 awe so Nzapa ato melenge ti lo ngengele oko, iri ti lo Christ, so atene, zo so Nzapa azia lo nde ti ga sacrifice teti siokpari kue ti azo. Lo kui teti mo. Gi lo oko si alondo na popo ti awakinda. Lango ota na peko ti kui ti lo, ye ti kpene asi na ya ti mbai ti dunia. Jésus ahon kui na lo kiri na fini. Dungo ti lo, fini ti lo, kui ti lo na lundungo ti lo afa na gigi biani so Jésus ayeke Melenge ti Nzapa na Sauveur ti azo kue. Lo ye ti li na ya ti fini ti mo, ti pardonner siopari ti mo, na ti mu ngangu so alungela lege na mo ti wara fini so awu mingi. Lo tene: E ga na mbi, e kue so e woko na kungba ane e. Fade mbi mu na e lege ti wu tere. Mbi yeke tënë biani na fini. Zo oko aga na Babâ pepe gi na lege ti mbi. Mbeti ti Nzapa atene: Azo kue asara siopari awe na ala lingbi na gloire ti Nzapa ape. Futa ti siopari ayeke kui, me matabisi senge senge ti Nzapa ayeke fini ti lakue lakue na ya Christ Jésus Seigneur ti e. Na lege ti kui ti lo, Jésus awu pono ti siopari ti mo, na lo yeke nduru na ndembe so ti li na ya fini ti mo. Mbi luti na yanga ti da na mbi pika ni. Zo so ama yanga ti mbi na lo lungula yanga ti da ni, fade mbi li na ya ti da ti lo. Tongana mo ye ti hinga kota ndoye ti lo na pardon ti lo, na tongana mo ye ti wara fini ti lakue lakue, ayeke nzoni mo kamata Jésus tongana sacrifice so Nzapa mveni amu teti siopari ti mo, na mo yeda na lo ti li na ya ti fini ti mo na lege ti mabe. Tongana mo yeke na nzara tongaso na be ti mo, mo lingbi sambela Nzapa na lege ti mabe na fade Sauveur Jésus ali na ya ti fini ti mo. Baa sambela so mbi yeke fa na mo. Ma kozoni si. Seigneur Jésus, mbi ye ti kamata mo. Merci teti mo kui na keke ti croix teti siopari ti mbi. Mbi lungela yanga da ti fini ti mbi na mo. Na mbi kamata mo tongana Sauveur na Seigneur, ti ga maître ti fini ti mbi. Sara si mbi ga zo so alingbi na le ti mo. Amen. Tongana sambela so ayeke tënë ti be ti mo, mo lingbi tene na gigi na gbele Nzapa, fade fadeso na ndo so mo yeke daa. Mo ye ti gue daa yeke yeke na peko ti yanga ti mbi? Seigneur Jésus, mbi ye ti kamata mo. Merci teti mo kui na keke ti croix teti siopari ti mbi. Mbi lungela yanga da ti fini ti mbi na mo. Na mbi kamata mo tongana Sauveur na Seigneur ti mbi. Mo ga maître ti fini ti mbi. Sara si mbi ga zo so alingbi na le ti mo. Amen. Teti so mo yeda fadeso na Seigneur ti li na ya ti fini ti mo awe, mo lingbi hinga biani so lo li daa awe teti lo ze ti sara tongaso. Na nga mo lingbi ti hinga so apardonner siopari ti mo awe. Mo ga melenge ti Nzapa, na mo yeke na fini ti lakue lakue. Tongana mo ye ti hinga biani mo wara fini so awu na asi, so Jésus aze, ayeke nzoni mo sara tënë na lo lakue na ya ti sambela. Zi le ti mo ti baa nzoni ye so lo ze teti mo na ya ti mbeti ti Nzapa. Tambela na ala so andoye Seigneur na ala yeke sara na lo oko, na mo dabe ti mo na zendo ti lo so angba lakue. Fade mbi zia mo laoko ape. Fade mbi zia ti sara na mo kete ape. Adisciple ti mbi, baa mbi yeke na e lakue, même jusqu'à na nda ti ngoi so.